dobrze się polszczę za chrubrego działu, zjść on kraju nadzieję. Drżał sąsiad, a kmieć orał pole śmiało, na dworze dziarskie turnieje. Gnuśny Mieczysław wszystko po nim zgubił, bo gdy nieraz szumnym miodem z pochlebcy swemi zagrzewać się lubił, ryksa płatała narodem. Z niechętnej dumy sprzyjdził na ziemi, gdy mąż gnuśnie powieki zawiera, gdy lud swe skargi rozszerza, rzuca kraj skarby, niezmierne zabiera i młodego Kazimierza. Na ten czas Polskę bez rządu i zgody trapiły ciosy skupione. Mieczem chrobrego podbite narody wyparły zemsty tajone. Ruś kruszy jarzmo i hołdu się zbrania, tu Czech najeżdża granice. Słychać płacz ludu, ciężkie narzekania, goreją pańskie świątnice. Gniezno siedlisko możnych niegdyś panów i w nim przybytek bogaty. Złupił Bretysław, wypędził kapłanów, wziął drogie skarby i szaty. Chrześcijan i pochańców rany państwa poruszone. Duka Kazimierza wysłały posłańców, by wrócił i wziął koronę. W dalekim kraju, w zapadłym klasztorze, znaleźli króla zamkniętym, z schyloną głową i w prostym ubiorze klęczał przed ołtarzem świętym. Tu rada przed nim opowiada cieła, jaki cios Polskę ugodził. Zapłakał książę, w oczach ustanęła. Luba ziemia, gdzie się rodził. Przez Rzym od świętych ślubów uwolniony, tknięty niedolą ojczyzny, wraca Polaków ówcem otoczony, goić ciężkie kraju blizny. Kiedy się poczek zbliżał do stolicy, zaszedł drogę syn. Kapłani, wdowy, państwa urzędnicy i pospólstwa tłum niezmierny. A witajże nam, gospodynie drogi, odgłos się szerzy weselny. Ty nam dziś w radość zamieniasz dni chwogi, ty chrobrego wnuku dzielny. Długo
kosztem setną osierocał ziemię. Czas jest nieszczęścią zabierać. Nieście by miało oddzielne lecha plemię, obcym najazdom ulegać. Co naród życzył, Kazimierzu iścił, błędy nie rządu poprawił. Z Niemców, Rusinów granice oczyścił i kraj kwitnącym zostawił.